Nama penyanyi Farel Prayoga sempat viral setelah menyanyi lagu Ojo Dibandingke di depan Presiden Jokowi. Bahkan Farel Prayoga juga sempat viral karena sekolah diantar memakai jet pribadi milik Haji Isam, pengusaha asal Batu Licin, Kalimantan Selatan. Memang Farel Prayoga pernah begitu terkenal hingga diundang Presiden Joko Widodo untuk bernyanyi di Istana Merdeka ketika momen HUT ke-77 RI. Farel Prayoga kini memasuki usia remaja. Dia pun mulai mengalami perubahan suara. Suara khas Farel Prayoga saat menyanyikan Ojo Dibandingke saat masih bocah kini sudah berbeda. Momen Farel Prayoga saat rekaman dengan meremake lagu Ojo Dibandingke pun viral di media sosial.